Papiando di hospital, ta asina cu awe Hunta di Supervision ta completo atrobe. Esaki despues cu a presenta un discusion fuerte entre e hunta anterior cu e director medico anterior y gobierno. Consecuentemente, pa prome biaha den historia e Hunta di Supervision a tuma su retiro den forma unanime, lagando hospital sin un directiva. A tuma algun luna pa gobierno por logra atrae shete hende cu ta dispuesto pa controla y trece structura den e maneho di nos hospital. Esaki ta e dos miembronan cu Gobierno di Aruba a apunta den e directivo di hospital. Nan dos a scoge cinco miembro mas pa completa e grupo di shete experto den e Hunta di Supervision di Hospital. Ta bai pa señora meester Luen Gomez Pieters, meneer Raymond Buckley, meneer Richard Frank, Dòkter Emil Weststrate i meneer Meester Angel Bermudez. Pues akinan ta bai ta e personanan ku ta bai kompletá e Raad van Toezicht i mi tin plena konfiansa ku nan lo bai hasi un tremendo trabou i den kurso di otro siman nos lo bai ser konosí ku nan tambe pa asina nos por kombersá un tiki over di e futuro di hospital. Pa por yega na e sinku hendenan aki, hospital a paga un kompania di accountant pa yuda yega na e ekipo perfekto a base di nan preparashon i konosementu, screen nan i presentá nan na e direktiva. Hospital no sa ku ta bai den un nieuwbouw, bo mester personanan ku, den kaso aki, hopi eksperensia den maneho di projectmanagement, den parti di bouw, Bo mester hendenan tambe parti finansiero, pasobra tin hopi plaka den e parti aki. Bo mester un hurista ku tambe mester wak e parti kon e ta bai. Bo mester un fiskalista ku tambe mester wak e belastingtechnische zakennan. I tambe un persona ku ta bon den e parti di maneho en general. I esei mi ta kere nos a wak den e personanan ku nos ku minister a kabi menshoná, ku ta personanan profeshonal, personanan ku tin hopi, hopi, mi ta bisa bagahe, hendenan ku ta konosí den nos komunidat, respetá den nos komunidat, ku ta trahando ku kompanianan grandi i tambe ku a traha ku, den kaso ki mi a menshoná un Ernst Young i tambe un persona ku mi ta bisa ku tabata eks minister. I mi por sigui menshoná. Un kos si, hopi hende a spera ku e proseso aki lo a kana mas aselerá, pero tòg a dura hopi. Hospital a sigurá ku no ta fásil i ku e funshon aki ta bin ku su rekisitonan. Esaki mi ta kere no ta tin niun efekto riba e maneho general. So nos, si no a twinti persona, tur kos tur kos ta bayendo mene mester ta. Nos a pone nos e personanan ku ta tumando de kaso ku nos a menshoné kaba den pasado Ku señor Theo de Kool ta e parti finansiero i nos a menshoná tambe señor Alex Ponson tambe a wòrdu apuntá komo e medisch directeur interim pa un periodo. E grupo aki tin algun tarea pisá pasobra lo mester reklutá un direktor médiko i un direktor general pa manehá e instituto. Riba dje, lo mester supervisá e konstrukshon i renobashon di hospital, e proyekto di mas grandi di e último dékada aki. Mi tin plena confiansa cu e escogencia di meneer Gulo y meneer Tromp lo ta excelente y complementario pa otro, pa asina e team por ta un team completo cu no solamente sa di zorg, pero tambe sa di financias, tambe sa di maneho y tambe sa un tiki di ley, pa asina nan por maneha y guia e bestuur di hospital mas miho posibel. Ami ta Patrick Paskel pa ATV. Canal 15. Entre e grupo aki tin un bon balansa di konosementu, ekspertisio i integridat. Den pasado no tabata pone atenshon riba un profil di miembronan di direktiva. Awor aki a perkurá pa tin representante ku konosementu médiko, di kuido, di leinan fiskal, di konosementu di lei, di maneho di proyekto i di finansas i di maneho en general. Un mihó miksto lo no tabata posibel.